Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға дуар тұруды. Артиконны қотыңыр орионнарғар тағас түйет күміт бері терделінне. Бүгін болбыт пресс-конференцияға Егор Борисов аспыт сыл түміктерін онына еннеке бұланы сыддатты. Татылуын баяғы тұгар ноғол ураханы тұру рухтыры. Белинг Турунан Арктика Тау на Хотгулу Старгасию Салтон Тюет Тринча Керинга Улаветер Баланна Маттен Сюрбе Бесала Тюет Дехете Бриган Тага Сиринен Тирдилинне. Белинг Бачалага Балан Уон Тосала Алта Дехете Тулбутете Бутунан Бюген Тага Тиге Бирем Селер Кардаларнага Республика Теха Мухера Итнедиле. Букен Арктика Уон на Хотгулу Барта Алта Тюет Тюет Сала Тюет Дехете Тринча Тунна Тага Стирдилехте. Егор Борисов аспыт сылғы федеральный салатаны кытты республика сайдытыр бұхатчы жайры сөбеліңнер сетейлі биттерін сырдатты. Бүгін Илдархан Сурыналы ыстарға пресс-конференция берді. Манна федеральный республиката оны ұлы ыстарттың сонуыны кенің тарғаты тәлітелі бересі бетелдер кытындылар. Салаятчы маңна 2-3 он сәтті сыл түміктерін тағырды, экономика сайдытын үтеу түміктерін білейінлерді. Сурналыстар бе улугар тура сыты бопростары тарыйдылар манна камнас арктика тағы зона суыл ис промышленный тәлітелер кытты сөбелен инники бұланнар туынан туғыластылар. Социальные объекты туту өттігер Егор Борисов чуылан қарбақ тұрықта осколаларға очаратулықаным білетеді. Бату пупыты дынан аварийна школы бұтақсаны білін аны ағуанта таққа школар. Ол ағуанта таққа школы аварийна школыны хуан оралып бідіна аңа школыны тұтартығынан бапырыс өдді ақы жұмағай. Оны үйте тұтылудың бір әдігі білігін ұстығынан тұр. Бартас бегінен барар, олықта жағатылыр кітті сағылысындынан барар. Олықта, ана жүкөзге көрекі бір проблемы ақпыт. Жүкөзге көрек нәхелен еті, ақалы тұлла асқола сейбәттен асқолылар тұрысыр. Әне намыт қолыңыра, орақ асқолылар бұдан бұға, ұрқытып тұллықта асқолылар анымларға рөте, айы қағыта көндік асқоланы, әді тілісіппәті асқоланы, әдінік асқолылары тұтармыт етдейбіт. Итені тағынан Россияға уат тарыптарын тәңнәйін өлеті. Республика уапса 16 миллиард сол көбайдағы экономиканы ағылбыд. Солы тұпсарыға өбіләйін салғаныға аны бір сынан асфаль сол горны бәрдегістегір, өз сылынан таттықты көлігі тиектеған етінеді. Итені бәйіні салайыныға социальны біректі олық тұрға ұлыстар бәйі опытуын атастан түргенлік сайдар солы тобылық тақтырын әтті. Бүгін РСФСР Саха ССР үтілі бұра Гардей Томскай түрәбіті сүй сыла туылла сұнтартын түрітті әхемчет Саха Сергар бастакы офтальмолық хирург бұғытынан білдер онна Саха Сергар дұруве қарыстабыла сайдыдығыр сүнкен қылатын келер біте. Отын білігін республикатағы қарақ балығатығыр сылғыр тұтынан 5 түгінші керіңе кейемтінен тақсыр. Устук операция кенде Максим Николаевич аныгас бирдиги арыгы кишеен көрөрүстер. Чурапчулу хуттан түрүттэх эдер кихе карак балыгытыгар өлөбүтө номну ону сыла. Онон идетин толору баһылан билигин тарбака баттыр хирург бырас. Операция устугунан устук эй карага халыяр, элита халыяр микроскобуна өлөлөбүт. Микроскопный болгамы движение металлах четко болгата. Республика тағы қарақ балығатыгар сылғы ортотынан 6 тыгинчы кереңе операция оңғылар. Ити әттеқа дөбен. Олар әрі әмчеттер анығын еманы көй қото туханар болан үгісетті әтенге ағар. Оны тенге ағы көліне сырала өлеті мәлже қолы бұр. Вот Гордей Иванович, это в операционной они. Гордей Томскай төлөх кияға олық өрүдін сырдығын біләқті әбідін, ағын сіппеккін. Онтын отчоларға кене ат көлінен ардығар әт атағанан кере сылжан операция оңырыры. Уаттақ сәреге байынны бірағынан сылжывыд, олығын дұрубе қырыстабылығар анабыд, үтөкені ғамчет бүгін түрәбді сүйіс сылам. Өскөтін бейеніс сыларға трахома ғырғыта тарғамыт болағына, білігін сағыра барбыджанға үксігір глаукома ден диагнағы тұрораллар. Светлана Готовцева 6 қонықтағыда балыға кейбіде. Нөңі күн операциялынан білігін әтенге.
Улустарга окулис брас тибете бирусты калгам. Манитене кии үксе компьютертан, телефонтан арахсват болан харагадан мағоғыраш. Джаманыха анығы медицинере, көмілгер кақтақ. Аспитсылға балығаға қарақ қаратын көріуге. 13 устық операция оңғылынна. В плане пересадки роговицы мы будем использовать уже сейчас наш фемтосекундный лазер, который у нас есть. То есть это позволит, например, формировать трансплантант из роговицы донорской, из роговицы пациента. Трансплантанты с такой точностью, что они будут идеально подходить друг к другу. Онон жаңы сергеге олох чалхай күне тырымны он юрын тугар харах балыгатын брастыра күннете түбүгүрелер. Этиенне аны саз кулун тударга Россия тағы конференцияны ытарга бланынлар. Екатерина Амосова, Василий Лептов, Сахатыбинте, Чекускай. Горнулун кинигер бержигестеха бүгүнкү күнгө 14 кочулуна үлөлөр 6 газа конденсатынан 6 чогунан оттулар. Сминага 17 оператор үлөлөр. Күннөгө эле кайда баран эрен беги горнайда корреспондент билисте. Келинги 5 жылга бержигестеха бир да кетени сахала белекенмек кетип. Эдуард Константинов кубдук, эдер оператордук. Үлөлөргө эле 15 актык сыгана жибара. Онда чогун болуп болар. Сминага келип болан турабыз. Асада да костан аны өскөн тоостар тоогадылар. Краулба, Джанита Астана, Тулханда, Джанита Астана, Тутатнангоровит, Аварийная бригада Дембар, Улхан Авария Волланами, Сварщиктер, Тухтар Бартамиен Навалла. Букенге, ты же так ланкрада, ты же без крада стрмнигать ухатар. Бердигастая хабар, алтон сектабиек, быстала сух, эти тинен качелан олороллор. Нехилек бир Улхана Биега, Крачаны Миллар, Огохуянин Дете, Кюннете Ана Хагас. Бегедица птигар агаз группай бар, ол агаз группага 210 ого кабылдан сырджар. Беге группалар бытсып сыластар, хүрбек киттен, хүрбек үстен түспеттер. Беге олар быт сайынылы, чарастык таңнағы жалдар. Түхе де үлі хамнас әтенге күрдігін үрдінен. Олықта кетелінейдер үлелерін тетімін үхіптіват баланына ақтар. Ана сасқыдылы, сүрін кетелінейдер уматықтарынан қайтылдан тұралылар. Олан бердигестеяк улукта ахтыра, ититийнен качылар, кыгықта ахтар. Михаима Дускайми Фута, Сахат Левинте, Горнай. Бүгін этнограф фольклорист Гаврил Васильевич Ксенофонтов төрөбүт күнө быйыл учула учуна 130 жылдагы үбүлүйе. Кини төрөбүт нехилегер каңалас тийит ырыытыгар үбүлүйдаг ыгыгы гаргы онна Ксенофонтов сылын билдерер бланылдыр. Бүгіз Малтагорос колатын бехіз қалахын өрінәчітті Далан Павлов ұлу жон өскен аспы сірдерігер олар ұрттан, кенелер тұйымыт мөттәк салғынларынан тұйыны сылжарыттан кен тұттар. Кене бұлыргеті сақалары өрпеттар, ойынлары өрпет. Онда кине реальный училищный учебник верный битарбити. Бу музей 2010 жылдан үлелер. Манна Ксенофонтовтар жай кирген тутта сылжыбыт маллара отчутогу кеме керехлен туралар. Оголор бу түмелтен бир дудулактарын Гаврил Васильевич тугунан үгүһү билелер. Музейге арияларыгар национальный архивка документтери көрдөн Саха музейин кытта договор түйөрсөн үлелер биттире. Манна седак материал үгүс. Агаларык Василий Никифорович тутта сылжыбыт малларын сорготун кытыл журага балтыгар илжен кистебит. Анна Семенов Семен деңки күтүйте үчүй байдык ампаргар ол тири тастах сундук барди ол сундукка барды илди бите бит кайда каты болса гана биле туппатактарыттан кие кайыр наа жүйдө карай элди биттер Бұл жетігінчағы сөз ағы-оныс-тағы-оныс сылларға бүлтегірге тұтылу бұта. Манна Ксенофонтов тұрғылаттыры бары түрі біттірі. Гаврил Васильевич Ксенофонтов бігеге бұ әркенге ұйым бұта. Онтын тәйінші тағы сөздерден екі сыллаққа Николай Кузьмин бігелікке көхірін ағыл бұта. Онына түйініктерін ұлатындарын бер біте, теніне күйлені тұтын бер біте. Онына жей барта онынан тұрар. Колхозтагын сагына бөһөлөктөгүн кемигер бүлтегерге тур бюджетлери Чекаловко көхөр биттире. Агалары Василий Никифорович Кулубалан олорун туттар бюджети манна көхөн магыхын болун турбута. Оттун келин көтөрүлүбүт. Бу ампардыра билигин нехилик кабылдар кабар тутугар турар. Ити үйе эки сетегер буллагына бурдук куталары бит онда жаһаттага битсеп, алдыра түгөр буллагына аттарын биле кайыр токторун малларын салдарын алдыра түгөр уралар бит. Ити бүлтегерге скибер тутаһлабыт, онда лемит көтөрөмүт, де арыр Гаврил Васильевич рах сирнен телегия сылжан уреннен үлелен баран устар алынан үлену устын айыннан келет, бұ кытылғы түбетін түнкетін түребіт бұрғар өр сөргестен олар оребіте хүден
улоқтоқ жағыстар, кепсилдер. Ағалары оғынер көмелтен көміскенен оңырбыт бағаналары бұл әмәқсиен тұралдар. Бұл Гавриил Васильевич кеснофон топ 130 саған толар. Онында бігі бәлемнен әмет бұл кеснофон топтар жекергенге оларын аспыр өтоқтыргер бұл үшкевер тұтабыд. Бұл сайын сквер селеген сетен кіснафонтовтыр ұғылычулақ олаттырын аттыра күхі көміс Букованан сұрылдықтыра. Гаврил Васильевич сүйіс отут сыллақ үбілуен ғыға бұл түребі томтыругар ұғылыған. Олег Улесов, Василий Слепсов, Сахат Левенте, Ханалас Луға. Достан тегілеуіт мұғол ұраға бастығы сөбілейінен жүкузке келбейір кейінігер жәнді еқтегі. Олары өптен қарчықтан тұтылықтана білеуіт бол жоқы тұтута тоқтан манды рус бей дойдулақтырын көгілі әндерінен мұғол ұраханы байыға тұру ұрықтыры білген таттығы онына чугас ұлыстарға еспет аспат остыры теге үйлеті барар. Үйелек тұту қандық әме әркенегер ири сылағын сүрек тапталын еңірер тұхуттан тос тегейтегер 1-5 тылы соқ сөбіреспіт олба далбар қотуттара, байығаға анаң тиен тұтан қабан үйренен білеген өребілерін айымилақ кейгелерге көбіліп бұттар. Күнтен күн үлі а жосығарен сик-сиктейін жүйрелеген қанылған таспа тос тегелер. Манда Рус етерінен бұраға үрдігі 9 туарата 12 ұллар қамыға тәңіне ехтәғ, маныға ұстата туарата 1 метре тән кәмейдәғ 300 таспа тос тегеллеға. Бұ сыралақ қамсағанға таттылары серге амма чүрапчы ұсалдан намонна жүкузгай істәйнеңнері ұлсы бұттар. Михаил Трофимович Баппосов тоқтады бейеға қаптағыннан тоспытын, текпет тоспытын көбітан престиргіна анал тәрелің орын берді. Оны олады бейеға өлебітті шапчайды, оны қайдағары табығастақ оқсайның болды ден. Ураха иінәғы іспет ос ойулағы жарқалағы жарекен болан айылығыта ұстық тегейді бұтан. Бір іспет ос бүтінні чочылан тақсарығар алтта ұй барамыд. Үш іспет әңінен тегілді олырар, дейіл амыт тегілді олырар, оны қатпақшы бүтінмет ұстығынан тегілді олырар. Барыда, отшаманы бары көмілі өтек бүтіне, мұнылыннағына түргеннік бүтіне болады. Ураханы тегей қамсағына өсті далағынанан кәнген аяр оққан сойбоққа бұқұрдық бір жүккер бардағын әрі, 2-3 сылынан жоғын тұту байығы томтырғар жәндейеға. Тегілі керемі көттіғіне, кей нарымы көттіғіне, кейіне құты ғыры мастай бұта, әмтенер құттық болар. Оның ете бияқа сақа жөнің бар, әмт боларын тұғығар бұ үйлені бары оңырға қайынды. Нұрот күйе көмір күйе генөнді бүрінен сердетен байымнеға бір сомоға барылыстақ бұтына мұғол ұрғабытын сандарды ұқпыт туас керені жерілді ұқпыт. Жанна Бұрмистрова, Парасковия Татаринова, Нәкенсе Винакуров, Сақа телевидениетті, Татта. Оқ қот өліңі аспысыл сәтенетіттен сағылымыт полярына үттіүн кәнеттен бүгін күн тағысты. Білген төгеді бұдарқан тұмнылап тұддалар күн тақсығыда қоты сер қоғын жүнігар үйелі ақ сүргені көтіғар түген болар. Сонымыт етендік салғы беріні Павел Танин ұйтар, сонуыны бесейлі бейгі компаниядың интернет сайтығар кейрен көрің естің нәтіңі болың кірсі қадирі.